Ministerio di Turismo ta topa AHATA pa discuti plan pa 2016. Tin algun reto importante riba mesa y scenario cu ta pidi atencion tanto di parti di organisacion di hotel y turismo como tambe e propio minister. Especialmente ora e propio CEO di AHATA ta califica januari y februari como luna soft pa loke ta turismo. Comportacion di nos mercado principal e fenomeno di all-inclusive, diversificacion di mercado americano y acomodacion diferente na camber di hotel, ta mas o menos resumi e agenda di reunion. Di forma oficial, gobierno a participa na AHATA e decision mas reciente y estrategia pa 2016. Nos a discuti ariba e decision cu a cay pa nos ta mas activo den mercado americano e aña aki e instruccion cu a bay pa ATA ta mustra cu nos ta tin pronostica un crecemento di 6% for di mercado americano y esaki nos kier pusha na direccion di 10% di crecemento e aña aki for di Merca y pa cual otro siman nos lo ricibi un concepto pa loke ta trata e proposicion aki cu nos a papia di dje, como tambe e intencion di sigui bay menciona cu embrace of bay traha hunto cu loke nos ta yama other accommodations na Aruba. Ora nos papia di other accommodations, nos ta papia di other accommodations nan cu ta, entre otro, cas nan cu ta huur di calidad halto, condominium nan, apartamento nan, nos no ta papia necesariamente di loke nos ta yama pension nan, of apartamento na cas di hende cu ta huur cu e fenomeno di venezolano, por ehempel, cu nos conoce. I think we're all aware that certain conditions, particularly in the United States, have resulted in a perhaps softer than we would otherwise have expected January and February. And so obviously we're talking now about doing some additional marketing, particularly in the United States. And we had a very, very fruitful and a very constructive discussion about how to move forward. And one of the things that we talked about was progress with respect to the implementation of the new beach management policy, something that we fully support and we're very happy is moving forward. And we know that the deadline of July the 1st is coming up very quickly, so we were talking about the different things that have to be done between then and now. Muy particularmente tambe m'a notifica cu e ley di all inclusive ta den parlamento, despues cu siman pasa nos a aproba den Conseho di Minister, el a ratifica tambe. Awe, esey ta significa cu tambe pa señor gobernador, pa di forma ey den proximo siman nos por discuti, delibera y debati e ley aki cu, manera m'a bisa na ocasion, mi ta kere ta un ley totalmente nobo pa e region aki, nos a scoge pa bay den direccion y ta un escogencia cu bo tin cu evalua hopi y despues di hopi deliberacion y nos sa cu tambe trece su inquietud tambe, pero cu nos ta necesario pa pais Aruba, nos ta depende demasiado di turismo, forsa laboral ta depende demasiado y nos economia ta depende demasiado di turismo pa nos keda sin tuma decision cu den futuro nos por lamenta na momento cu nos mira cu e participacion di all inclusive na Aruba bira demasiado grandi. The basic concern the minister has, obviously, is that he would not wish to see a high proportion of accommodation becoming all inclusive. And we understand his concerns, but at the same time, we made it very clear that from an ownership perspective, that we would like to be able to manage the properties in the way that we think is in not only the best interests of the property, but in the best interests of Aruba's tourism. Because as we've seen this winter, business conditions can change very quickly, and some of the hotels have to use all-inclusive packaging as a means of basically generating a base of business on which they can then drive the transient business with higher rates. And so consequently, I mean, there is a fundamental issue about Aruba has been very successful because it has been very flexible and has been able to respond to changes in the marketplace. And we wouldn't want that to disappear. And so the minister was saying, well, clearly there has to be some management, and we said we understand that. And we're looking forward to seeing what is being proposed in the legislation next week. Di otro banda, nos ta papiando di impuesto adicional. Pa loke ta condominium, pa loke ta apartamentonan aki na Aruba, cu nos sa cu cierto momento ta wordo cumpra of casnan door di hendenan di exterior, ta wordo usa un luna por ta of 2 luna, pero e resto di 10 luna ta pone esakinan den un rental pool y ta huurnan cu turistanan cu ta bin Aruba, cu naturalmente ta kita negoshinan for di hotelnan. Y tambe nos mester percura pa esnan cu na momentonan aki no ta cumpli cu nan obligacion, cu e fair share cu nan tambe mester paga pa zorg pa esaki tuma lugar, y esaki nos tambe logra mediante cambio di ley di vergunning stelsels cu tin pa loke ta trata tambe all inclusive cu bay parlamento na e momentonan aki. And then we talked about the situation with respect to what we call other accommodation, the renting of apartments and condominiums, and the new legislation that's going to come before Parliament next week that really begins to address some of the issues with respect to regulation and creation of standards that will meet the needs of our visitors. Zorg pa e otro acomodacion cu nos tin riba nos isla ta cumpli cu requisitonan basico minimo pa evita naturalmente cu bo ta haya un deterioro den e ofrecimento cu nos tin como producto. Nos a inverti hopi den hotel, na hotel a inverti hopi den mes y nos tin cu percura pa si ta bin un oferta pa loke ta trata otro acomodacion na Aruba, nos mester percura cu en todo caso, pa ley y maneho, tin un minimo cu ta wordo rekeri di e propiedad aki pa por wordo huur como un facilidad di acomodacion na Aruba.